Kas sa nagu pead aelema siin praegu üle? Kused on šokolaasid, mine pese suu ja suu üks. Nüüd ma tean siis, kuhu šokolaad läks. Mis sa tegid just? I can't believe you've done this. See video on läbi. Ma panen selle eemale korra. Aggressive. Üritsed played off cool, midagi juhtub. Nii. Mõni hetk on elus valusam kui teine. Täna päeva nooreda nii meida. Heiki, hei, tšauki, tšau! Täna olen siin Karpovite pere värskeima järglasega. Nina kallid paistavad. Sa nokid enda tille ka ja mängid nii rõvedaid mänge. Näiteks sa mängid mingi hullu mängu. Ei, see nimi on YouTube ele. See on ainult hullud koos. Nagu te pealkirjast aru saate, siis me hakkame... Tasa! Nagu te pealkirjast aru saate, siis me hakkame täna... Ära löö last, okei. Me hakkame täna siis slängi analüüsima Helerinuga. Ma tean, juba see, kui keegi slängist räägib, olgu see eesti keele õpetaja su ema isa, siis see on kuradi cringe. Ma leidsin kaks lehekülge. Üks on mingi Eesti Päevaleht või mis iganes, kus on slängi sõnad ja see on aastast 1998 vist, nii et see on minu enda ajast ka huvitav. Hakkame pihta, ma küsin, mis sa arvad, kes on pomo? Kas äkki kiusab? Kiusab või? No põhimõtteliselt, see on direktor. Lähedane. Kes on Pärdillo? Ei oska öelda. Ei, ütle suha, milline ta välja näeb? Ei oska öelda. Sa vastad nagu poliitik. Koalitsiooni ei oska öelda. Pärdillo on vend. Lau, ma saan siin kutsuda. Ei, sa ei hakka mind Pärdilloks kutsuma. Mis asjad on kopsuprillid? Ma võin öelda, et see on naistega seotud. See on rinnahoidja. Kes on vaimne pervert? Ma võin öelda, et üks vaimne pervert elab meiega samas majas. Vaimne pervert on õpetaja. Ehk sinu ema on üks vaimne pervert. Kes on eit? Eitad. Ja mingi siit läheb selline ots ja siit tuleb, läheb siit sõlme. Sa räägid Prunnist ja Jokerist sellepärast, et eitedeks kutsutakse türukuid. Sa arvad, kas keegi ütleb sulle ka kunagi eit? Jõu, eit. Ma loodan, et mitte muidu ta tuleb tegemist teha minuga. Mis asi on kütus? Kütus on see, mis pandakse autos. Tõsi, ütleme, kui noored kasutavad. No ütleme nii, et kütus käidakse ka, seda kütust, slängi kütus käidakse ka Lätis tuhamas. Mõlemad kütust vist tuhakse Lätis nüüd viimusel ajal maailma. Kütus on alkohol. Kes on lokaator? Ma arvan, mina olen lokaator, sest lokaator on suurte kõrvadega poiss. See ei ole suure kõrvad. Helerin, see on väga armas sinust, et sa ütled niimoodi, aga me teame kõik, et sa praegu oled. Need sõnad on siis 1998. Eesti Päevalehest. Lähen oma ülimat avatud õega siis järgmise sõna juurde. See on rullnokk. Kes on rullnokk? See on rullnokk või? Põhimõtteliselt on nagu, aga nagu mis see tähendab? Mina joob mõja on kõige sellise asja, ma ei ole kunagi nokka poole. Miks on nii? Ei, inimesed vaatavad siin ära, anna jälle mingi uudiste pealkirja. Rullnokk on nokamütsiga BMW omanik. Aga kes on kapp? Milline inimene? Ta näeb välja nagu kapp, ütled inimesele. Sina näeb kapp välja. Oleks see vaid nii, et ma näeks nagu kapp välja elärinna. Kapp on jõhker juu mees. Oge, sa ei ole. Mida tähendab tatti panema? Mis on tuleb tatti, Niinas? Aga kui kaks inimest panevad tatti? Nad nuuskavad. Siis nad nuuskavad koos. Ei, see tähendab suudlema. Teist inimest suudlema, sa paid see inimesega tatti. Mida tähendab triipu tõmbama? Et sa paned riided selga. Triipu tõmbama tähendab tegelikult narkootikume kasutama. Mida tähendab mina arene kusagil? Mu ema vist ütles seda ühes videos. Tähendab vist, et sa kasvad. Mine kasva kuski. See tähendab mine jalust ära. Saki ube. Sak mäest. Ei. Siis öeldi, kui mina sündisin. Ema käis ütles isale saki ube. Käsklus vait olemiseks eemaldumiseks. Ja kui sa tahad, et Kreete vaitu aeg, siis ütled talle saki ube. Küsi minult ka midagi. Noob. Noob või? Mõtetu inimene, kes ei oska mängida. Ei ole. Mis see on siis? Kes ei ole teistele hea. Kas Hitler oli siis noob või? Kas sa tead, kas Hitler on või? Ei, ma ei ole kuulnud. Mõtle, milline elu on, kui sa isegi tead, mida Hitler tegi või kes Hitler on. Ei, ära täbi või tantsi samal ajal, kui ma räägin Hitlerist, Eleri tegi. See on vale. Ma meeldib tantsida, kuidas... Ma saan aru, aga mitte selle. Ma tõstan oma jalas sulle vastu läkku. Mõni hetk on kohe väga-väga valus. Nüüd sa siis räägid, aga kui ma küsin sinult mingi slängi, ei mingi mõkk. Kes on pomps? See, kes teeb pumpse.
ma arvan, et me lõpetame ära. Ülimalt tore oli sinuga videot teha. Sa oled ikka jutukas meil siin. Kallistasin sind. Ja ma armastan sind ka. Selline lühike hariv video siis meie poolt täna. Kui sulle meeldis see video, siis nagu ikka jäta käsele pike. Ära jäta käsele pike, mitte meial. Mul on sulle pakud lahti. Mida? Ära küll, tavai, kui sulle meeldis see video, siis nagu ikka jäta käsele pike. Ära jäta käsele pike, üles. Ja näeme järgmine korda, vai tšau. Nagu ikka jäta käsele pike, põial üles. Põjad üles! Põjad üles! Tolmurull on siin peas. Ja mõnga. Siis kui minu tuppada.